Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamene tonse tikudziwanza kuti Kondwani Chambangwira ndi mmodzi mwa makamaka achinyamata amene adatithandizira kuonesesa kuti mavoti muno m'Malawi asaberedwe ayende mwachilungamo komanso kutithandizira kutitsekula m'maso ngati momwe page ya Abakili Muluzi TV imachitira. Atikuonanso kuti pali anthu ena amene akumayankhula zonyogodola kuphatikizanso kanema imene tili nayo apa amene pai. So tisiya kuti mumve zonse zimene mkulu ameneyi amayankhulapo zokhuzana ndi Kondwani Kachamba amene ali dolo kwambiri, amenenso pakati patidaona Amalawi amati ni mkulu amene akuyendesa makamaka page ya Abakili Muluzi TV, koma adakana momveka bwino makamaka pa MBC pamene pacha kunena kuti itu mwina atangofanana nazochita koma ine sindi mazibisa. So tateni ndikusitireni kanema ameneyi koma ndimanena so kuti mukafika kumapeto osamaiwala kupanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse zomwe timabweretsa pamodzi pano ndale sports komanso entertain. Kachamba ndakuti nakanga katatu pano nabomolanga nazo kuti nthawi imene Mulungu amakonza magozira mashaki anakonzanso weyo mwangozi chifukwa ndamona ngati pano wabayalika wamba sowa zonena zinthuzi zamba kulowa nopesono zachokano pakati pa Pitala ndi Lazaro zabwano pa iweyo pa Kachamba ndi Lazaro chifukwa chani? Kodi Lazaro anakulakwira chani we Kachamba? Lazaro anakulakwira chani? Ili monga nthawi imene jayo timakumvesesa nifuna zoti anthuwa anali pa mpikisano. Ndi pa mpikisano pamakhala anthu ena osusa, anthu ena ovomereza. Anthu ena yankhula zawo, awanso yankhula zawo. Zimenezo zomwe zimachitika pa mpikisano. Ndi momwe mpikisano uja wakwera mbali yanu. Uyo Lazaro wavomereza kuti ineyo ndalepheradi. Ili ndi monga lizokamba tuzisika pompo. Ndi monga lizoyankhula zisika pompo zoma munyoza munthuyu zisika pompo koma ayi ndithu zikupita bempoka lero kuti bwanji inu mulibe zoyankhula mulibe zonena zinthu zina zonena Lazaro ndi size yako mfafemfe kuti Lazaro ndi size yako amicho nkuluma ziwa zimenezo Lazaro ndo nkuluma ziwa zimenezo umene uzimpasa ulemu. Munthu aliyense amakhala ndi zofoka zake ndi ubwino wake. Pa nthawi yake mumenera muzifotokoza za ubwino wa munthu uja osimangomunyoza iyayi. Famali zinthu zina zomwe wanu uyonso Pitalayi ali ndi zofoka zake. Akamba kupanga zofoka zimenezo muzalephera kuyankhula inuyo. Ndiye mpweya umenewo mukanausunga. Osimangomunyoza munthu asanakulakwire iyayi. Munthu uja samakuyankhani mpang'ono pomwe, samakubwezerani koma simangomunyoza bempoka lero chifukwa chani? Muli ndi hedi imeneyo chifukwa chani pa Lazaro? Hedi imeneyo chifukwa chani pa Lazaro? Akachamba zindizero wapesono kwambiri itu. Ine ndimuona ngati nazo kuti mmene Pitala wabwina mubwera pano ndi ma strategy abwino Amalawi muzafotokozera zinthu zabwino ndondomeko zomwe Pitalayo wabweresa. Maskulu aulere mafuta akubweranso akutchipa mafuta zakuti zitsika mtengo zimenezo ndi zomwe umenera kumapanga panopa iweyo. Koma ayi ndithu khanga tizoyankhula mulibe zikukhala nazo kuti mafalamu anuwa kumagwira ntchito mukamanyoza munthu winayi chifukwa cha umene mazoti ndikusiru kwambiri umene ndikusiru kwambiri itu iwe tapa wabalikatu kandi waluza memory kwambiri mumupanga zinthu za upusa ukana meso manena ukana cha iwe su manena kuti Lazaro wabibira ku State House su manena zimenezo meso mati anthu asonya maglasi aunenga makapeti zonse zija ndi zithunzi zakalekale za m'makomo mwa anthu. Kapeti ija kukhomoka munthu kumene kuja makoma aja ndi mmasukulu mabodi nyimwe anthu analemba zinthu zonyasa. Iwe zono ngawamake zimene zizofuna muyimbesa munthu wina azingokhalabe oyipa foja iweyo zona Kachamba iwe nkumasekerera kumati yes anthu amanditama ineyo mukolo atu pansi chifukwa anu yakakamba kuonesa zofoka zake muzaphedi kuyankhula mukolo pansi umene ndi uchisiru musinthe muchitepo kanthu ndinu akulu mwafu
musanga ndi chimutu chachikulu choncho yayi kuswana chochita mbayi musana chokolowera chimutu cho iwe Lazaro saizi yako iwe ndi chisiri wapa iwe saizi yako kamene jayo yazo ngama nkhizi nzopusa ngani mezi yazo mamimbisa munthu azonkhabe oyipa ifa ine zimukusekera zimezo we andazidi mwana wankolo akupanga izi chisiru cha munthu iwe ni chisiru cha munthu wafa uchoka swapa uchoke pakupanga pano ala tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.